Bonsoir. Je voudrais déjà vous remercier. Tous êtes venus, ça me touche beaucoup. Ici, c'est un endroit magique. J'ai pu travailler avec des jeunes de 16 ans, de tous les âges, moi qui en ai 60. Donc on vous présente ce petit spectacle. Je voulais vous remercier d'être les gens que vous êtes, donc des gens de cœur, des gens qui s'intéressent un peu aux autres. C'est magnifique à l'heure actuelle, où les gens s'intéressent plutôt à l'argent et aux conneries qu'on leur raconte. On devait avoir un numéro de claquette, et puis finalement, la vedette s'est cassée la jambe, donc je vais la remplacer au pied levé. Et je vais vous faire un petit texte, d'abord, que tout le monde connaît, à Bonn. J'ai déjà... et que j'ai toujours pas compris, vous voyez. Ça fait 30 ans que j'ai écrit ce texte, mais il est pour moi tellement fort que je n'ai pas encore compris exactement ce que je voulais dire dedans. Pourtant, c'est à peu près la même chose que j'exprime dans le texte d'après, La petite putain de Dieu. Là, c'est de la poésie lyrique. J'écris ton nom dans ta langue, sur les murs de pierre d'un grand palais de cendres grises et de chair brûlée, avec le sang pourpre du cœur et la craie des os brisés. Sur le basalte s'étale la pâte molle des nerfs. Un souffle frôle, d'un trait noir une courbe, sur une toile de peau tendre, et répand l'azur liquide des lèvres aux commissures d'un marécage de vénules blanches. Ce premier jet, c'est la semence tiède qui fécondera la glaise et modèlera l'argile, afin que de cette boue naissent d'informelles silhouettes de terre ocre sous l'arche de charbon. C'est le nuage poivré de nos transpirations qui s'attaque à la chair, à l'angle mort de l'articulation, à la jointure de l'os et du tendon, là où se porte le fardeau des conquêtes, là où se creusent des sillons de sang séché sur la membrane opaque du cerveau. Il nous faut rechercher en nous un très secret territoire, un or de légende contenu dans la mémoire de l'homme et en même temps absent de la mémoire des hommes, sans le nommer, car le mot nous écorche, mais par la pensée, marcher sur des violons larges comme un fleuve tranquille et glissant comme une terre gelée, se blottir autour du brasier des totems abattus qu'adoraient les barbares, et se présenter à nu devant lui comme une offrande étalée. Dieu nous scie l'os en deux pour découvrir la moelle, et nous plions et supplions pour une idée de lui que nous avons nous-mêmes forgée, pour retirer le sang du clou et le clou de la croix, pour s'y retrouver intact. J'écris ton nom dans ta langue, sur les murs de pierre d'un grand palais de cendres grises et de chair brûlée, avec le sang pourpre du cœur et la craie des os brisés. Quand les mots ne sont plus qu'un silence, une convulsion du trait, et que ce trait se tord sur une ligne muette et qu'on le voit souffrir, le trait devient un corps. Il sait qu'il doit mourir. Ce corps, fragile, précipite-le de tes falaises et dans tes gouffres sans relâche. Pétris-le, broie-le, écorche-le, mélange-le à la terre, à la poussière. Que tes deux mains coupables tremblent sous son cri, je le veux abandonné, perdu, détruit. Dessine le sentier sinueux des muscles comme un arc bandé, et l'esprit paré comme une flèche esquisse sur leurs ciels immaculés le vol des oiseaux. Cette tendre et forte chaleur de pulsions et de fièvre, quand tu repeins leur sexe avec des couleurs vives pour des étés de larmes, et que leurs mains calleuses d'avoir manié l'épée en éprouvent le fil, ils fredonnent l'œil humide des chansons d'amour, de pillage et de gloire. Ce soudard assouvi qui gémit dans le noir, c'est la notion absurde du désespoir,
Un théâtre où fleurit à fleur de torse le bouquet tragique des blessures illusoires. C'est des cloches qui se brisent sur l'ogive des cathédrales, sous la voûte pesante d'une froide lune pâle, à l'apogée, au zénith, aux équinoxes, jamais. J'écris ton nom dans ta langue, sur les murs de pierre d'un grand palais de cendres grises et de chair brûlée, avec le sang pourpre du cœur et la craie des os brisés. Dessous le masque, hérissé de tes sons et de dards, passe l'ombre fugitive des jours heureux. Une faille, une larme, un feuillage qui s'embrase au crépuscule d'un regard bleu, le rouge baiser de l'orage, le suant miel des cheveux. Il se baigne dans l'eau vive d'une jeunesse éternelle, au milieu des décombres et des champs dévastés, et dessine sur la queue des comètes des arcs-en-ciel échevelés. Il chasse pour s'en vêtir une peau neuve dans les labours, au pli des rides et de la corne, grave des noms de filles sous l'encre grise qui les tatoue. Ailleurs, et toujours, ces épaves de l'amour pour eux seuls se parent de bijoux et d'atours, de dentelles précieuses, de soie rares, et les ensorcellent. Pour elles, ils ravissent au vent les voiles des statues, et chevauchent en hurlant un furieux torrent cru, se heurtent à la matière. Feu, eau, métal et terre devient l'ennemi, le compagnon de jeu, l'amant. J'écris ton nom dans ta langue, sur les murs de pierre d'un grand palais de cendres grises et de chair brûlée, avec le sang pourpre du cœur et la craie des os brisés. Le ventre dévoré par une tourterelle, enduit-toi de salive et rongé par le sel dense au son acide de flûtes émouvantes, recouvre le calice vermeil des tympans d'un essaim d'abeilles bourdonnantes. Puis, pour te purifier, laisse la lave des volcans à tes pieds s'enrouler sur un sol desséché où se noue l'herbe tendre. Donne à une mère éplorée des petits ciseaux dorés pour ses enfants défunts. Ils sont la vague et le naufrage, ces frêles esquifs que poussent au large des rires enfantins. Au hasard des brises et des courants marins, tisse des fils de fumée sur une trame de chanvre et met au vent les lambeaux chétifs d'une voile de cendre pour les abriter. La mesure idéale du chagrin, c'est l'absence de couleur, l'impact brutal de formes échouées sur l'écume des paupières, le cerne obscur de la maigreur liant leurs corps enlacés. Ôter la pulpe, reste un bâton blanc, poreux, tragique, fiché comme une idole au beau milieu du temple, une veine qui palpite sous le duvet des tempes, des odeurs qui se nouent entre des draps déserts, et nos mains qui s'effleurent, et nos cœurs qui se serrent. J'écris ton nom dans ta langue, sur les murs de pierre d'un grand palais de cendres grises et de chair brûlée, avec le sang pourpre du cœur et la craie des os brisés. Sur le basalte, j'étale la pâte molle de mes nerfs. La petite putain de Dieu. Où suis-je? Quel est cet endroit? Et qui êtes-vous, tous tapis dans l'ombre, tous à me regarder? Êtes-vous des juges? Êtes-vous des prisonniers? Pourquoi restez-vous là sans rien dire à me regarder, puisque je ne l'ai pas fait, puisque je n'ai pas pu le faire?
C'était impossible avec tout ce monde. Je n'ai pas pu. Tout vibrait, tout dansait autour de moi. L'air était léger et un enfant riait. D'une radio filtrait un vieil air, une musique entraînante et gaie, et je la fredonnais. Je me sentais bien, presque heureuse. Je n'allais pas le faire, pas détruire toutes ces vies, pas faire de cette journée un cauchemar. Je ne voulais pas mourir, ni que tout meure autour de moi. C'est étrange. La parole me vient, moi qui ne parlais pas. Tous ces mots que je tenais enfermés dans un coin de ma tête comme dans un poing serré jaillissent en un bouquet, une source si pure qu'elle va laver la haine, que chacun pour les autres aura le cœur serré. Ne pleurez pas sur vous, vous n'aurez pas assez de larmes, mais pleurez sur le monde qui n'était que beauté et que l'homme a sali. Je viens d'un pays qui pour vous n'existe pas, un pays aride où la terre se fend sous l'effet conjugué du soleil et du vent, où le sol est si pauvre qu'aucune plante ne pousse et que l'âme s'y dessèche. Un pays de conflits, de combats incessants, où les ventres sont vides, où les femmes pleurent à grands cris la mort de leurs enfants. Je suis né dans un creux de rocher, comme au creux d'une main, avec sur les lèvres et dans la bouche le goût de la poussière, l'âcreté légèrement salée de ma terre. Je suis né hurlante, ensanglantée, emportant avec moi le dernier souffle de ma mère, né sans nom, sorti d'un sac vide, sans bon lait, sans tendresse, sans eau vive, un rejet dérangeant, une pas nommée. Pas de père, pas de mère. Nous sommes nombreux comme cela, orphelins des guerres et de la misère, éparpillés dans les montagnes. Les gens qui nous accueillent nous traitent souvent mal. Chez les pauvres, on ressent plus fortement l'excès des bouches à nourrir. Il arrive que plusieurs familles recueillent un seul enfant. Ce fut mon cas. On me traita durement, mais on me nourrissait, j'allais à l'école. J'avais 4 maisons de briques, décrépies, mal construites, 4 foyers éteints où l'on ne m'aimait pas. Parfois la lune est si pâle que tout me paraît nu, vide et sans vie. Les jours où rien ne progresse et où je m'ennuie, je pense être un oiseau, que mes bras sont des ailes, que je brasse avec zèle l'air à grands boisseaux, que je monte à la lune, me baigne dans son eau, et je reste libre, car je vole assez haut afin que nul ne me prenne, qu'avec l'aile blessée, jamais je ne me traîne, et mon esprit s'envole et traverse le ciel, alors qu'au sol mon corps trop lourd tourne dans sa cage. Je suis en fleurs, rose parmi les roses. C'est un rêve que j'ai fait, un avant-goût du paradis, un îlot merveilleux sur l'océan des peurs. Il fait si beau, tout sent si bon, et le vent doucement fait danser dans nos effluves un entêtant parfum de paix. Je suis en fleurs, c'est un rêve que j'ai fait. J'ai un chien, j'ai 8 ans, un petit chien jaune très laid. Depuis plusieurs jours, il me suit en jappant, et partout où je vais, on le voit tourner, toujours à renifler, toujours la truffe au vent. Mes tantes ne voient pas de bon œil la présence à mes côtés de ce petit compagnon. Elle,
Ce sont des corbeaux noirs ne pouvant pas voler, qui tournent sur elles-mêmes, soulevant la poussière de leurs ailes atrophiées et qui ne pensent à rien qu'à cette haine qui les lie et qui les fait danser. Un matin, alors que j'appelais le chien pour lui donner un peu de nourriture que j'avais chapardée, j'y ai trouvé tout raide, une partie de la tête enfoncée. J'ai creusé à l'écart, avec mes 2 mains nues, un trou pour l'enterrer. Mes doigts saignaient, je n'ai pas pleuré. Dès que j'ai quelque chose, cela disparaît. On ne me laisse rien. Même le caillou que j'ai tenu longtemps serré après la mort du chien, on me l'a fait lâcher. Un jour par jeu, on ne pouvait se laver car l'eau devenait rare. J'ai trempé dans la jarre mes mains aux ongles noirs et cette eau que chacun allait boire, moi, je l'avais troublée. J'aime la pluie. La pluie, quand elle ruisselle, lave le sang et l'entraîne, le draine au plus profond de notre terre pour que nos vies s'y enracinent. Partout où l'on sacrifie l'homme, on fait germer la haine. La haine devenue manne va nourrir tout un peuple. Je suis en feu, je suis en cendres. Le ciel se déchire et l'horizon s'est embrasé. La terre ne cesse de trembler. On se blottit, on se serre. Chacun retient son souffle pour écouter le flux et le reflux des fracas de la guerre. Rien ne rend plus anxieux que le silence qui rythme les combats. Lorsque d'un coup les tirs cessent et qu'on ne sait si cela s'avance et si c'est tout proche, ou si cela s'écarte pour emporter la mort ailleurs. À l'est du village, des maisons ont brûlé, tout près cette fois. 6 personnes ont été tuées, dont 3 sont des enfants. On vit avec la peur, celle qui vous prend au réveil, se loge au creux du ventre et ne vous quitte pas. Un jour où je m'étais mordu, mais mordu jusqu'au sang, jusqu'à l'os du bras, et qu'elle m'avait battu, caquetant comme des poules en colère, je me mis à chanter d'une voix suraiguë un chant désespéré, et toutes se sont tues pour écouter ce cri. J'ai, depuis, près du poignet, un trait blanc qui a la forme de mes dents, une virgule, un reflet de la lune à son premier croissant. La première fois qu'on les a vus, personne ici ne les connaissait. Ils arrivaient de loin pour nous entretenir d'un nouvel ordre du monde qui est en train de naître. Plusieurs jours, ils sont restés dans notre village à nous parler d'un grand changement qui va bientôt intervenir, qu'aucune région du globe ne pourra s'y soustraire, et qu'aussi misérables que nous soyons, nous serons un rouage de cette machine qui partout se met en marche. Ils disent que pour vous aussi l'eau viendra à manquer, que vous êtes trop nombreux à ne penser qu'à vous, que vous êtes aussi gras que les porcs que vous mangez, que bientôt le désert sera partout et que nulle part vous n'aurez votre place. Ils disent qu'au nom de votre Dieu, vous avez ravagé le monde, asservi ou détruit tout ce qui ne vous ressemble pas, et que cela est fini, terminé. Ils disent que vos sociétés sont sur le point de s'écrouler car elles ne sont basées que sur l'argent, le mensonge et l'hypocrisie, et que nous en accélérons la chute grâce au combat que chacun de nous doit mener. Ils disent que nous n'avons rien à perdre et nos vies à donner.
Il était encore adolescent. J'étais à peine formé. On nous mit sous un drap. Il faisait si chaud. J'ai cru que j'étouffais. Son poids sur moi est si lourd et si léger à la fois. Il me prend sans caresse. Tout son corps est tendu. Je le sens en moi, cherche à le retenir, si chaud qu'il se retire. L'étau de mes jambes se resserre, trop tard. Il s'en va, et je reste seul, transpirant sous le drap, avec mon sang qui coule, et sa chaleur que je conserve au plus profond de moi. Au bout de quelques mois, je m'arrondis, et les nausées me prennent, comme c'est lourd à porter, et que cela fait mal. J'ai cru qu'en sortant, il arrachait mes entrailles, et je ne l'ai jamais vu. Jamais je n'ai pu le toucher, ni même le prendre dans mes bras. À l'instant même où, sans douceur, on l'arrachait de moi, ils me l'ont enlevé. On m'a dit qu'il était mort, mais je ne le crois pas. Il est vivant, c'est un garçon, et ils me l'ont volé. Après cela, plusieurs fois, on me remit sous le drap avec d'autres hommes, mais j'étais devenue sèche et ne portais plus d'enfants. Et c'est pour ça qu'ils m'ont choisi. Tout me désignait, nul ne s'y est opposé. L'absence de famille fait que personne ne vous défend au moment de ce choix. Je serai donc sacrifié, objet d'un rituel que je ne comprends pas. La petite putain de Dieu qui s'en va au combat, ou bien celle que vous voudrez, mais laissez-moi mon fils, que je le sente, que je le palpe, que je le lèche comme une chienne, ses petits, avec tout cet amour pas connu que je ressens en moi, si près d'être là. Une fleur énorme qui gonfle sous mes seins, qui m'oppresse et qui me met en joie. Vous dont les cœurs sont fermés, entendez-vous ma voix? Elle court dans le désert et vous ne l'écoutez pas. Je serai bientôt près de vous dans votre quotidien et vous ne m'oublierez pas. Je serai celle qui a donné sa vie et vous, on vous enterrera. Sachez que de tous côtés, on nous presse pour vous assassiner. Et le mot assassin, c'est nous qui l'avons inventé. Ils m'ont donné un petit téléphone portable. Pour la première fois, j'en possède un qui est à moi, et à moi seul. Lorsqu'on l'ouvre, l'écran s'allume et devient vert. Mais il ne fonctionne pas. Je le garde sur moi en permanence. Il est si petit, tout neuf, et beau comme un bébé. Le jour dit, je le brancherai à la prise qui pend sur le côté de la ceinture. C'est eux qui doivent m'appeler. Je n'aurai pas à répondre. La sonnerie ne retentira pas. C'est aussi pour ça que je ne l'ai pas fait. Je n'ai pas branché le Nokia sur le détonateur. Je ne voulais pas qu'il explose lui aussi. Dès que j'ai su qu'il sauterait avec moi, cela m'emplit d'une très grande tristesse. Ce n'était pourtant qu'un objet, mais c'était la seule chose au monde que j'aimais vraiment bien. J'ai pris le train. Je m'étais assise tout près de la fenêtre. Le paysage défilait vite et dans un bruit d'enfer. Quelqu'un m'accompagnait, mais il ne parlait pas. Je regardais dehors ces terres en mouvement qui n'en finissaient pas de changer, devenant plus riches, plus verdoyantes au fur et à mesure que nous avancions. La nuit tombait, des brumes s'élevaient aux abords de la voie, le soleil rougeoyait et le ciel une à une découvrait ses étoiles. Comme le monde paraissait calme, si l'on avait pu s'arrêter là. Mais le train ne s'arrête pas, et les rails l'aspirent de plus en plus vite jusqu'à sa propre fin. Et je suis dans ce train, comme dans un tunnel qui conduit à la mort. Je n'éprouverai pas de peur, aucune souffrance,
je serai délivrée, aérienne, reconnue, enfin nommée et presque sainte. Dehors, tout est devenu noir. Wow. À peine sorti de la gare, on entre au cœur de la ville. Il est palpitant et tout gonflé de vie. C'est un monde différent où tous se côtoient, chacun vivant pour soi sans se soucier des autres. Un monde libre où l'on garde ses enfants, et tout cela m'attire, et tout ce bruit m'enivre. Mon garde s'en aperçoit, il devient plus brutal, et nous pressons le pas. Lorsque j'ai vu devant moi s'épanouir l'ensemble des couleurs, et que m'est brutalement apparu ce qu'était la couleur, ma vision des choses a changé, tout est devenu plus net. Le seul fait de les voir en une fois rassemblés leur confère un éclat, une clarté que séparément elles n'ont pas. Il en est de même pour tout ce qui a été créé. Tout est lié et rien ne doit manquer pour qu'il existe quelque chose. Pas un seul homme, pas une seule pensée. Ils disent, nous sommes les soldats de Dieu, ses combattants, mais Dieu a-t-il besoin des hommes? Je pense plutôt que le chahut permanent que nous menons l'exaspère et qu'il rêve de paix dans un monde prospère. Il a donné des fleuves de lait, l'homme y a noyé son frère. Des montagnes de miel, l'homme s'y est englué aussi sottement qu'une mouche. Plus de lait, plus de miel et plus d'abri pour l'homme. Voilà le don de Dieu pour les années qui viennent. La maison est grande et baignée de lumière. Il y ferait bon vivre. Ma chambre est au fond d'un couloir, spacieuse, avec un grand placard rempli de vêtements dont certains sont à ma taille. Il y a une télévision dans la salle et la cuisine est pleine de provisions. J'habite avec 2 autres filles qui sont là pour la même chose que moi, servir de bombe humaine. La plus vieille le fera, mais l'autre, qui est si jolie, elle ne le fera pas. Elle me l'a dit lorsque nous étions seuls, elle ne veut pas. Je crois bien que c'est ce qui s'est passé. Le 3e jour, elle n'était plus là. L'une s'est fait sauter. Aux informations, ils ont parlé d'un attentat au milieu de la ville et d'un nombre important de victimes. Mais la plus jeune a dû s'enfuir. J'ai entendu nos gardes qui en parlaient et ils ne riaient pas. 2 autres jours vont se passer, puis ce sera mon tour. Aux premières heures de mon dernier matin, juste avant l'aube qui tarde à se lever, j'enroule la pesante ceinture autour de mes reins. Et sa toile rugueuse blesse ma peau nue. Avec par-dessus la robe ample que j'ai moi-même choisie, on me croirait enceinte. Quand je sors, la rue commence à s'animer. Toutes sortes de vies se croisent dans un jour nouveau qui va bientôt pointer. Personne ne fait attention à moi. On dirait qu'ils ne me voient pas. Je suis pourtant si différente. Je porte la mort, je peux exploser, faire d'énormes dégâts et les tuer tous. Je me suis assise à la terrasse d'une petite échoppe où l'on vend du café. J'ai l'air si gauche, si emprunté, mais ils sont tous tellement affairés qu'aucun ne me remarque. Ça y est, plusieurs personnes se sont attroupées et m'observent. Ils parlent entre eux, un autre est parti téléphoner. Je me lève et m'avance au milieu de la rue que tous sont maintenant désertés. Tout s'est arrêté brusquement. Et l'angoisse est palpable, j'en suis tout habillé.
Un homme s'approche, lentement il vient vers moi, nos regards se croisent et ne se quittent pas. Il est jeune, beau, et il me sourit. Son visage est tout près, je vois de la sueur qui perle sur son front, il se baisse, délicatement mes mains se frôlent et glissent sur moi, son geste est presque tendre, il me sourit toujours, puis je vois dans ses yeux passer un éclair aveuglant. Après je ne me souviens plus de rien, je me suis évanoui.